Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio Philippines, Standard Time, las 9:35. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay Tanduay. Standby sa Action Light Patrol, magasunod sa dili lamang madugay. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! We will not stop until the last drug lord, the last financier, and the last pusher have surrendered or put behind bars. Or below the ground, if they so wish. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Aksyon! Night Patrol! May gabi sa liwat, kamusta naman ba walang garamuntag palamati, region-wide, mga balagad kita sa nabilin isa ka oras, 22 minutos, karong nga law, Lunes, balik trabaho, balik eskwela, Petsa 20. Lunes na mga edisyon sa inyo sining palatuntunan sa kinandang liwat naman naton nga maging kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa ato sining news team, ato sining mga correspondent. Sa liwat na Manila, sining pagdulong sa pinakaulihi, labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events. Opisyal nga nabalag sa police blatter entry ato sining kapulisan, Central Southern CAD, Northern Negros. Of course, ang ato sining bata kadulongan oras sa kagabiyo ng ato sining patrol, ato crossword patrol. Kaya na para kalambiyo sa pinakabahin sang Metro Bacolod ato naman iwat kabantayan kagimulsuhan amat-amat naman nga pagdalom sang kagabihon anano man nga mga eventualities from where the action is.
Ara si Action John Diaz nga mag-responder back to back. Sa aton piloto, waswas ko namay, Aria lang kon mais, importante, Waila Malaysia, Action, Papang Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa pinakaulihi labas, natipon nga mga report sa national kag international news center sa Action Radyo Bacolod, builog nato na puwersa reaksyon and defensor. Opdam magita sa ato sining nga mga technical partner diri sa studio ay Master Control sa technical side. Builog nato na puwersa ni broadcast engineer Nelmar Madera. Backup kay IT expert Sir El Rey Dotilios. Transmitter sa Control Tower, Barangay Talog, Syudad Sang Bago. Ang puwersa naman ni broadcast engineer Edward Balico. Sa kinandan ang inyo sinilagad. Ang inyo siningang kurman Action Night Patrol Program Lunes, Top Sabado. Ako naman sa Action, Eric Magbanwa. Din ninyo ako sa nabilin. Isa ka oras, 20 minutos nga pagpangalagad inyo palatuntunan. My God, I hate trucks. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Unang kabayan sa ato sining pagpangalagad ginadulong sa inyo sa kalwan sang Evergreen Herbal Capsule, ang pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Ang Evergreen Herbal Capsule may 7 ini kasangkap: turmeric, saluyot, barangay, ampalaya, wheatgrass, barley grass, kag vitamin C. Amo ini ang sikreto sang Evergreen Herbal Capsule. A quality product of Doc Kiko Alternative and Health Food Center, aprobado sang BFAD. Mabakal sa mga butika sa pinakamalapit nga lugar. Sa diin kamo nag-aista. Magtumar sa Evergreen Herbal Capsule, adlaw-adlaw ang katimbang sang inyo ikaayong lawas. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon, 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 Radyo, Aksyon, Radyo. Lagi mga bayan sa ato sa ipapalagad, ginadulong sa inyo sa karawan ng Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap ang may antifungal properties nga makadugang itom sa aton buhok. Isa ka maayo, kalagahatag manisang vitamins kag minerals ang mangosteen. Diri ka na 100% certified organic, 100% natural ang Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Sa inyo nga pagpamalaklon, sa mga grocery store, lista ha para hindi ka malipat. Dr. Alfred's Mangosteen Soap. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon. Dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Aksyon! Ay, patrol! Ili mga bayan sa ato sa ikapagpangalaga, ginadulong sa inyo sa kalawasan sa Santol Plus Herbal Oil. Sakit sa tiyan, sakit sa kalawasan, sakit ang puson, Santol Plus Herbal Oil na. Katol-katol, skin allergies, skin diseases, mag-Santol Plus Herbal Oil na. Sa mga butika, mabakal, Santol Plus Herbal Oil. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 9:44 na. Kada sa ato sining
orasan ba? Uy, kapyar ka mo nga ini nga mga bulan sang Pebrero daw katugnaw, no? Guro nagamat-amat na tunaw ang eyesight. Nga daw katugnaw. Ang bulan sa Disyembre, hindi tanto katugnaw. Pero ining bulan sa Pebrero, amo ni oras, bao sa pagkatugnaw na sang dupoy-dupoy kahangin ko sa mga bukid kasni ba? Ang salog mo abi himo sa kawayan, tapos ang atop mo himo sa nipa ay puwerte katugnaw. Well, swerte mo ni oras ka pang rambot ka na habol mo. Iba nga mga lugar ganit nga masami mabugna o infrano pa nagafag na. No? Swerte Congratulations gali sa mga miyembro sa Negros Airsoft League Incorporated for job well done. And thank you so much sa inyong paghatag sa kalingawan sa mga pahanukoy noon sa First Barangay Pahanukoy Airsoft in cooperation sa Negros Airsoft League Incorporated. Part pa ini sa amon nga First Lamhitanay sa Panukoy Sinulog Festival. Kahapon nitabo ang ang Negros Airsoft League Incorporated First Barangay Panukoy Airsoft Event. Anom ka mga teams ang nag-participate. Sa ilang presidente, lipat ko sa apelido ka ngalan niya kay Toto kay Kagawad Glenn Burgos rin ko ay sakot ng hawid. Kala ko pinangita ko sa wallet ko, ay na. So thank you very much sa ilang presidente sa Negros Airsoft League Incorporated kag sa organizer gid sang sining First Barangay Panukoy Airsoft Event. Ang part sa ila sining registration nagkadtugid beneficiaryo ang aton nga mga senior citizens. Salamat gid sa inyong pagpakigbahin part sa among sining First Lamitanay sa Panukoy Sinulog Festival. Sa mabot nga Enero 24, may ara naman kita dira nga hiwaton bloodletting activity kag mental dental mission. Alin alas 8 sa aga hasta alas 12 sa ungto. Kapag abot sa Enero 25, Sabado, alas 6 sa aga may ara kita nga mangrove planting. Alas 7 sa gabi may Miss Gay Lamitanay Queen Pahanukoy 2020. Kag pag Domingo, Enero 26, alas 6 ang aga may ara kita nga Zumba sa Pahanukoy. Alas 9 ang aga may ara nga pottery making demonstration. Of course, may misa. Launa sang hapon na muini ang Sinulog Street Dance and Arena Competition First Lamitanay sa Pahanukoy. Kag Enero 26, Domingo gyapon nga adlaw ang Ram Guardians Night. Hiwaton sa football field sang barangay Panukoy. Ang ining First Lamitanay sa Panukoy Sinulog Festival sa pagpaningawa ni Barangay Kapitan na Yolanda Bibing Noble kag sang Barangay Council sang Barangay Panukoy. Salamat gid sa inyong kooperasyon. Sa atong sining First Barangay Panukoy Airsoft Event in cooperation sa Negros Airsoft League Incorporated. Ayos! Action Radio Philippine Standard Time, last 9:48 na. Sa sining kabay sa atong lagat, check takatong sining Patrol 2, Crosswind Patrol. Liwat nga kamustahon ang paglibot-libot na aksyon na John Diaz. Sa Lunes nato sining pagbagalagad hibaloon ta ang sitwasyon sang Metro Bacolod sa atong sining pagpangalagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Report! Yari sa aksyon, John Diaz. Line number 3 sa report. John, may gabi. John, please come in. Yeah, Robbie,
top ko ang aksyon Eric man gabi kag sa totalan nga mga ka-aksyon. Ang patrol karon ari kami sa may area wala sang dalan San Juan. Okay. Going kami sa may plaza kay tigin libot namon ang pila ka mga police station karon nga gabi. Anyway, mayro tong paglibot-libot kay na ni Police Lieutenant Colonel Levy Pangue sa may police station number 3. Ti siya ito aksyon ang naga-report no. Ti mayro tong iya kay na tong pag-check may pila naman sa mga plano dara sa may area sa police station number 3 karon ng iya bimoon ano dere ang mga in terms of logistics action na reka kasi salamat kay na kay Kapitan Ricky Miares bla kay ang ang service ang barangay nga isa ang rescue canter na temporary ginpaula man ay sa police station number 3 amay mayo man si Kapitan Miares kay very supportive man kay kumong ang ilang salakyan may dulot diferensya tingin pangagaw nila kayo kibot ko ina may canter nga nagasulod sa police station number 3 kay amo to temporary gingamit ng station number 3 action direct anyway tiyan mo na no ang natabo na naman din bako sir Pangue bago pala pagpungkoy may kaso naman sa pagpatay naman yung buno na naman patay kina Sir Eric sa area pa to sang barangay Panukoy ang biktima Gani nakalagaw lang dala sa area sang police station number 3 particularmente na sa area sa sitio Sibukao ang lambot na siya man amo nang actually may parente sa kuno sa may area sang Purok Bayanihan ang Purok Bayanihan kaya ang sitio Sibukao hindi maglayo mong no galing kay ang pamangkot sa kung nga dikto sa nakadiretso sa tunga-tunga sang sitio Sibukao. Tapos nagwa sa kuno nagatulo-tulo na sa dugo action Eric mong. May pilas na galing iya naman nga dughana. Golpeada lang sa natumba sa may kilid sang poste sang isa ka poste kag may isa man ka kahoy action Ereka. Yang ayo na diri Sir Pangue mag-cooperate man kuno pumuluyo bala kay na nag-investigate ng police station number 3 nga ambal mo lang kuno perme ka mga pumulo dito nga although kung sakto gid man basi may iba ng mga nga nakakita di na sabatan sa kuno nga ambot wala sir kay bago kami kabugtaw Jesus at yan mo ng problema to ni Sir Pangue kay do ka jutay gid no or rather do wala gid may cooperation sa rakitan so far sa mga pumuloy dira para masolbar man ang kaso nga pagpatay gin bono way suspect way may motibo kung nga gin bono ini aksara kang isa naman ka sitwasyon na matuon sa thank you ang kaso gani man amon problema bra kay bakon mo na wala yung idea kag even ang exact na lugar kung din gid sa gin bono aksara way manabalaan kung din ito yung information police nagdalaga na siya mong paglaga niya sa gabulit na sa sandugo ginatrace nila kung diin dyan ang origin sang dugo ako din niya ba na ano kiti sundon mo kung may tulo-tulo ay ang dalan na sulat na pang tabuna lang ito yung mga dugo sa dalan isa na lang ginamit sa may poste malapit ko sa diin sa natumba dahil sa nakita ang poste puno sa puno nasa ang poste ko doon nakita niya natumba ay ba may pilas na mo na problema nila kahit hindi matugaling origin kids ang crime ikabutlahi nga i-trace ang police actually kung paano ina natabo dira no and then mo nang dapat naman sa ton nga mga ka-action bala aton nga mga pumulo dira mag-cooperate kit sa aton nga mga kapulisan ang ako no epekto ni Goro sang ginatawag naton nga Esperido effect kay may isa di bala ka surrender o isa ka lalaki nag-surrender na lang gid sa way pa sa ganun serve ang warrant of arrest sa iya kabati siguro nga problema ni how kay isa na lang actually nag-apas ang warrant of arrest sa may police station number 3 nga wala pa kanik na serve kay dumago po lang kaabot gani pagkabaloy ako nga may warrant of arrest sa iya agin katuan niya ang police station number 3 kag siya na lang mismo actually nagsungka ay sus at ito kakadlok man guro bla ka pamilya nga kung anong matabo laban any persona nga daan nga ini as alleged o rather bagi payag dari police Lieutenant Colonel Levy Pangue may ngala naman isa kung illegal nga droga ang pagambalan posible guro pamilya guro do nangama naman nga daan pagpangaman ka pamilya tiya mo to nga tungka na lang guro sa mga kapulisan ng Solarec nakada naman sa nag-piyansa pero wala pa sa natapos ang proseso may ginahikot na pagsulat para formally no ano yan agad ang pero subong remit sa may BJMP sa Bureau of Jail Management and Penology may kaso ni ang kaso is 9262 amo ni bala ang first gid nga law sang violence against
women and children action erect. Oo. Iyang ka-voucher nga case, amo lang nga kaso. Pero kagamay naman siya piyansa. Pero kinahanglan gid ipaidalom sa nagakaigo naman nga proseso kay ti may warrant of arrest nga daan. Bangot sa mo sila nga kaso action erect, no? Anong kuha ng station na nakop siya? Ano Amo nga. surrenderan niya? Station 3 action erect. Okay. Wala na sa actually gindakop, nagkadto sila personal sa sa may police station number 3. Dito sila nagsungka. Kinulbaan? Inulbaan ko ng balik Sir Panggi, basta inulbaan lang pamilya nga kung ano matabo, especially mo na subong kaugot na ng ilaban tiyanay. Kaya ti ngalan, man sa illegal nga droga, bala gusto mo gano'n na tinloan, na nagsungka na lang ginaksyon erect sa may kapulisan. Amo nang ginito na itong Espinado effect. Espinado effect, iti makon mo, buwas ka daan, meron na assembly sa may barangay, sa may Sito Sibukaw. Buwas na? Buwas na assembly kay istorya nila illegal drugs related sa illegal nga droga action directive. Magkakato dito si Police Colonel Henry Viñas, Police Lieutenant Colonel Jobe Espinido, si Sir Panggi as the concurrent OIC sa Police Station number 3 magapadulong man dito mismo, no? Okay. Ti sila mag-istorya na naman na boss sa City Sibukaw kung ano darang ila darang makuha abi no nga kaupos o kung ano darang ila naman nga mahisugtan sa mga pumulio kay mga barangay official, mga pulis sa mga bulig-buligan ring ila naman nga problema kung illegal nga droga pagabalan. Como si Kapitan Miares dando galungo na sa problema sa illegal nga droga siyang area. Kaya bala ko na doon isa pinakadako sa yagid nagahalin action direct. Ate kay na interview sa radyo, yan palagi man to kana man sa bulig sa mga pumuluyo para sa mag-cooperate gid sila no para hindi naman nga maglala pagid ang problema kung illegal nga droga nga aton paghahambalan. Anyway, ko nga gabi ang patol ari kadori live nag-report sa area sang Bacolod City Public Plaza. Madamo po din gapon ang naga-standby. Damo pa din mag-action ato naga-pro-practice, no? Isang tawag nila. Kabalo ka sa direct buwas na ginalauman nga big time nga rollback. I think sa presyo sang gatong, no? Presyo abay sang gatong, gasolina, crudo, nagiban pa. Meron si Manong isa ka taxi driver. Sa time ng gabi, tayo ang radyo, galaksyon dyan. Mas nabiyahe tayo. Mas nabiyahe subong? Puraot yun. Okay lang, Puraot yun? Puraot yun? Now, ano na kami sa ginabiyahe? Ang aga, mga alas 8 siguro. Alas 8 sa aga? Tayo pala na edad mo tayo? 67. Grabe, 67. Daw mag-sick mo tayo. Kapag sick mo na 67, kita tayo rekto, kabiyahe. 67, kila taon? Oo. Piyo na tayo. Wala na naging patasan? Ayan. Pila ka lang tayo ka-driving? Ha? Pila ka lang tayo ka-drive taxi? Ugay na Doa lang ba pisa siya taxi na ko. Di mo pila na ka-years na? Mga 30 years? Da. Mga 30 years ka nag-drive taxi. Amo gini pa nga buhay mo sa drive taxi? Drive. Ano pag tayo sa tayo? Gadget? Kung isa gadget po, pagkatapos nga daw ako, sa ako naman. Taxi naman? Amo na obra mo yung sulit sa una. Tingnan mo na, kumpara mo sa una kang subong, kamusta ang biyahe tayo? Layo ya sa una. Karon niya, layo sa una ya. Una ya, sa una ya, kadua mo ya bata ko ng artila, karon niya, amo ni oras ay pagkakbatak. Batak? Pila pa lang yung mga ganar tayo? Ha? Pila pa lang yung mga ganar? Patak pa lang mo. Pero, pila pa lang subong da? Ang kailangan daan sa kalibo. Ang gasolina sa kalibo. Si Pultang naman, ang ginansya na lang pinapangitahon kung makita sa magaga. Subong may ginansya ka na? Ha? May ginansya ka na subong? Mga 150 plus 150 lang sa naga? Oo. Wala mong sitwasyon sa mga traffic, hindi magwanta mo. Traffic. Kaya kung luwag-luwag lang, sa kauras siya, kakuha ka, 7 ka pasayro, dasig ka, karoon ng 2 ka po. Ang 3 mo ka pasayro, ginawa mo lang kwan papaygo sa kauras, yung traffic, hindi. Amo na sa problema, yung traffic ito. Traffic, you know? Usually, kung ano mga solusyon na tayo, kung ikaw may plantawan, ano mga common solusyon yung dapat na Oo. Ang mga daan nga sa lakyan, yung take out Oo, kasi ang taxi na drop na nila, hindi na nila pagpadlaga. Kitin iba niya, ginadrop nila ang taxi, pagkadason, baligyan nila, daga man niya. Konti, nagdugang, nagdubli. Nagadamo. Pero
pa kung i-drop nila kag hindi nila pagpadlaganon, kundi maluwag-luwag siya. Magsiling ka drop kung ibaligyanan nila. Baligyanan din na pagpadlaganon. Pakiharang sa galing nga mga gina-recycle. Oo, recycle yan, sige na Japon lagan. Oo. Di ko makamot sila problema, nagadamo. Gadamo, gagutok. Gadamo. Ang taksi, gadamo. Kundi, ang ginbaligya mo to, gadlagan Japon. For example, ang ginrap mo, 50. Bukangan 50, siya na naglagan. Oo. Kahit ato yung madlagan man itong gibalgya mo. Oo. Siguro na magutok ng dalan, ha? Oo. Kasi yung padlagan pa mo. Yan man. Di, amo na isa ka rason. Pabor ka kailan sa mag-take out. Pero bilang nagataas ang petrol, gusto mo mataas na makunong gatong presyo, tay? Okay, paano ba yun, no? Oo. Magamo na, why na chan ka nga pang-scrap ka na lang magamo na. Bilang ka bata o tayo? Mga duwa na lang bilang nga akong ginakuan. Ginabas kila? Oo. May ginabas kila kapag itay, doon kabilog. Pilata na bata mo? 8. Porte, kasutay-jutay yung bata mo. Kasi siyang ulama, yung igo yan mo. Katuwa mo yung bata ko ng arkila, kag ginansya ka pa. So yung tatay mo? Oo, damo. Pero niya, hindi ka na silinga. So na tay, ang makabata kawalo, importante dako imong makabata niya. Kanta masanguna ya, bang pakabiyay ka kag mayo. Kan 3 kadlon di ka magbiyahe mo. Sabi ko mas kintat ni pulon mo yung bata. Kaya 3 kadlon, di ka 3 kadlon, hindi ka magbiyahe kasi bastante ang imo kita, bastante sa 3 kadlaw. Ang isa mo kabiyahe. Subong niya. Karon niya pagkagabiyahe ka gid dagon niya. Meaning dapat na doon lang kasi gabiyahe. So na gid pwede ka pa uway, no? Pauway, kasi hindi ka magkonti sa Maniuras way pagka. Todo naman ni oras way kagidya kun kwalki subong ang biyahe subong mahina gid man action dyan mo, muli nga mga binula, no? Wala kayo nang gabiyahe, tay. Way. Kada ano kita gabiyahe ka ganyan? Kada gabiyahe, yes. Kaya mo ni oras, way ka dyan kung buday, mga itrapasero mo ni oras. Oo, si Pabla, ang tawa kaya sitwasyon mo, way tao nga Way gid. Malagit. Iban siguro mas leon chip na lang kung mo ni oras. Oo, ang chip na. Hindi, bala mo, taas. Oo, gamahan. Provision to ya, pilala ka portion to ya, saka ya. Yani, sa inyo part, wala pa. Ang lockdown rate is, alis na mo ginano, 40. Dala ka tek. Oo, 40, pero may konasyon mo na daw may saka na kasi yung running kag sa yung kilometro. May kay kabitip, nang pila ang paano magtaas ang presyo sang per kilometer or kada minuto? Sa kada minuto, wala daw 2 pesos na yung patakla sa metrohan. Pero may ara na gulping ga double pag hindi ba tayo pila na. May mo na sa 350. Oo, magano na tayo? 3 kilometro, mapatak na 350 plus 2, mo lang ang pasero. Gagakibot. Oo, kakibot. Nga, takbo niya ako. But silingon, pagpatak sa 3 kilometers, ngayon mga lagahan, ma-add na sa 13. Oo, 13. Plus may 2 ka peso pag sa minuto. Ako actually, tayo mo muna ako na kibotay. Kaya ginawa magpatay ka, una-una, actually, kimo kita, taas pa lang 2 ka pesos, 3 pesos. Pero kung mag 3 kilometers na gali, ma-increase na, usually ga-increase is like kung mag 75 pesos, magkulpida sa 98. Okay. Kasi kung isa mga yung pasayro, kaya kung isa ka pag dulog mo, pagpatak, hindi na natin magbayad. Bayan mo na lang sa kayo malaki, kaya pakamit na sa magamunan. Tamo ko na na-encounter problema tayo, mga sa taxi tayo, wala gabayad, kapambuyayaw. Babayaan mo lang kasi ilan na yung direksyon mo. Bigla mo lang kung magbaba pa ng mo biyahe. Pero ginubra mo tayo? Pabayaan mo na lang? Bayaan mo na lang Pero ginubra, good luck. Wala mo ginubra, good luck. Okay lang, hindi ka istorya, pasalamat ka lang hindi tagaan niya kasi hindi ako pag. Hindi, pero kung aram mo kisa pa sir, gapambuyayaw, gapangaking, mamana. Oo, gaba mo, yayaw mo na sa kung isa. Anong mga problema kita kung mga... Kung isa, base may problema sa iya balay-balak, dalo na ba pati sa saksi, no? Ati subong tay, ang 8 mo kabata, ang 6 nakatapos na nitanan. Anong mga kurso tay? Mga vocational mo lang. Pati sa katrabaho na? May mga branch sila. Okay. Duwa na lang gid. Okay, may mga buhay na sila. Ang duwa na ni Kaskila, college?
Ang isaya mula sa panay sa ano may gali. Senior high? Oo, senior high. Ano saya? Ang isaya ano sa professional. Okay. At least senior high pinakamangot? Maayo mga tatay. Ano nga alam mo tay? Winnie ano? Acosta. Tatay Winnie Acosta. Tayo mong gabi, kita, salamat. Si Tatay Winnie Acosta, actually, interview din nato. Isa ka taxi driver. Okay. Kaya may problema. Man siya kung pasayo pagkambalan. Kahit yan, bali puro problema. Subong kaperting traffic. Hindi ka kadasig, dalay kwa, pasero ka, damo, bla. No, tamo nang isa nila, di ka pula, paano nabatak ko? Nabatak naman ako nung iyang gasolina, yung bayad. Nakabatak naman ako nagsurek sa Arquilay sa taxi. Ang kulang na lang yung dalo niya puli. Kaya hindi man guro pwede nga mapuli isang wagi sa bitbit. Alin na daan alas 8 sa aga. Tub sining agad alas 10 na. Sige pa sa Japon biyahe wagi sa Ganaron ang sunarek na. Ano yung magkaksun na muna ato naman din pinakaling institusyon sa palibot sa sulat sa Bacolod karon bid lamang ang gabi magkaksun. Along na sa pagbiyahe, damo po kita makitaan sa dalanon nagabiyahe ng mga departure ng jeepney, may mga pribado nga salakyan, may mga taxi man diri nga padayon pag Japon nga nagadabiyong karon man nga kagabiyon. Ano man kakson halong lang gina sa pagbiyahe namin sa atong panyempo sa palibot sa Bacolod Bacolod mga kakson manaton nga panahon. Wala man ni ano kay perti ka tugnaw naman sa gamo Disyembre nagbalik ang Disyembre action na perti tugnaw sa ato naman nga panahon sa palibot sa Bacolod karon gid lamang nga gabi. Mga kakson no naman dapat ibantayan nga mabitad diri man sa ato pagpangalagan. Mga balitan magikan diri sa kapulisan isa naman ka lalaki ginbuno patay sa barangay Banago Surat sa Bacolod. Balikan magikan sa ospital na puro katog nga bata nga lalaki na kuryente sa daskirahan siliman nga og detalye sa ibang tamang sa balitan mabatian sige pagpangalagan sa aksyon night patrol. Mga ka-aksyon tandaan nga isa sa marason sa pagtugas sa balatian sa awas mo paguyang ko ng pagnubo sang aton immune function ang mahigko nga kolon kagang hindi regular nga pagpagwa sa higko sa aton lawas ang may dako nga papel sa pagubas ang aton immune function. Ano bang dapat nato himuon simple gid lamang mga ka-aksyon. Pabastugon kag pasanyugon ang inyo immune function pagisado nga paggamit sang Super Fiber. Ang Super Fiber sa naman ka pinakamadasig de kalidad nga produkto sang Life Extension Philippines para sa mas madasig nga ka-aksyon nga pagtinlo sang inyo kolon mag-inom sang Super Fiber. Ini mahimo mabakal mga ka-aksyon sila mismo klinik kadara sa JS7 building sa Life Extension Clinic sa Daran Lacson surad sang Bacolod. Babakal man sa butika na hamtang malapit sa tagsaman sa mga lugar. Rekta sa Bacolod, ang taglibot sa Bacolod. Action John Diaz, sunod sa sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat kinaksyon Roger Gotib. Salamat kinaksyon na John Diaz sa imo siya report live sa Patrol to. Kusod Patrol to sutuod gid man ang mga pagbiyahe sumo sa mga taxi driver tato puro pigado gid. Pulo pinot gid ang sitwasyon. Wala katiga paugat man ato mga taxi driver para nga bisan paano kaganansya malang gamay nga may ipuli naman sa pamilya nila kasi kung magbiyahe ko sa kadurustuhan lang sa imo Arkila sa gasolina do balda bigid why kagid bla Consuelo no? Balikan na sa aksyon na John Diaz sa kompleto ka detalye sa headline observation report na aksyon John Diaz sila durong sa inyo sa Kalawan sang Life Extension Clinic. Gusto nyong libre ka medical check-up Lunes hasta Biyernes o pod sa kalidad ng mga medical doctors kadto ipamasari dara Lacson GA Esteban Building ara dira opisina sang Life Extension Clinic kag dara man mismo sa Life Extension Clinic mabakala pinakasikat papatihan nga vitamin hormone rekomendado sang mga medical doctors damo sa balatian nga ginadala damo sa balatian nga ginapaayo amo ini ang vitamin D3. Ang vitamin D3, amo ni siya bali ang produkto sa Life Extension. Mabakal ninyo ini sa bisan di nga butika, ilabi na sa tanan nga branch ng Negros Grace Pharmacy. More information, dulot ikayong lawas sa Life Extension. Vitamin D3.
Pwede ka mo ka-text, pwede ka mo ka-call. Cellphone number 0920-5056-501. Basta libre nga medical check-up lunes hasta biyernes o pod sa ila di kalidad nga mga medical doctors pati ang produkto ka vitamin D3 kadto pamasari Dalang Lacson GA Estemal Building para din ang opisina sang Life Extension Clinic. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Ay, patrol! Action Radio Philippine Standard Time, alas 10 na kita. May gabi dira sa kay Mr. and Mrs. Bobby Munoz and family nagkapaurok-urok kin sa ato sa nga pagpangalagad. Amo man kay Christopher Redfield kay Nino. Kapaurok-urok isto to ninyo. May gabi dira sa kay Mama Beth Lao sa Binalbagan, Manang Beke Lao, Jan Silao, kumparing Nelbert Tadlan. Toto John Berg Jud, Philip Jud, Alkim Jud, kumparing Jekyll Jud, Hado Aljan, kay Nene Lao dira, may gabigid ha. Sa mga pampos dira sa may shell sa Binalbagan, wala untat ka nagapamati, kada gabi diri sa atong siling pagpangalagad, mga security guard, empleyado, mga taga-kedan, kaga accounting department, sa Bisco Binalbagan, paurok-urok gid sila. Kamalagid si Miss Nora de Mabildo, kag si Mr. Levy Frias. Ara gisay ka paurok-urok kid permi. Ang mapisan kag LTO Chief Awardee LTO Chief sang Bacolod City, Mr. Arioben Tampos, may gabi dira sa imo. Sakay Engineer Nunoy Galunan gali. Kag sakay Ma'am Julia Mandres sang All Sector Industrial Sales Kabangkalan, ga paurok-urok kid. Mr. RMK Tuto Katalbas, Mrs. siya kabataan niya pati amon migo puno lunok, ga paurok-urok kid. Si Mr. and Mrs. Joseph Kajuli Chuan family, Araman. Kamusta si Maninay Senchamor? May kakaloy bibidor. Dara sa Rosario Heights Edition sa Barangay Takuling. Kapaurok-urok it. May kabidira sa kay Mr. Arnel Vinares Sr. Sir, kamusta ka da? Idlaw mata kay Sir Arnel Vinares ba? Lipat ko sa iya ni Brad ngalan nyo to. Sir, abi text bisakon, sir. Ngalan ni Brad mo bla. Kakamusta to ko sa amigo tabla? Tablang aton kulwaan stock. So, kung gigo do apike gigo sa stock eh. Do sold out with perme, no? Mr. Arnel Binares Sr. Pati Junior ko sa kapurok-urok mo na sa aton. Si Ariel Adjon, dara sa man silingan kapamati gid sa aton. Siling ni Ariliano Adjon. Si Luis Angelo Paglinawan, ga paurok-urok man. Amo man si Giovanni Mel. Si Toto Aldenfiel, si attendance na. Catalan family dira sa Barangay Granada, ga paurok-urok gid. Kapamati gid sa patrol siling ni Jan Cesar Catalan. RG Soul Roofing, oy mga K9, ni paring June, kakumarita Ronalyn Solinap. May gabi dira sa mga Solinap family dira sa La Carlota, gapaurok-urok gid sila. Mga taga-barangay Sagwa, Banwa, Valladolid, tamyaw lang ni Yansky Alas Advincula from Jeddah, Saudi Arabia, with love. Gapaurok-urok man. Ang observation report na Aksyon John Diaz kinaduro man sa iyo sa kalawan sa DTX 500 capsule. Ugaliya pagtumar sang DTX 500 capsule. Kaya sa DTX 500 capsule, may tatlo dira ka mga anti-diabetic properties. Siya rin tingin na kapanubos ang glucose, basic na kakontrola sa imo sa blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga efekto sa insulin. Para nga makuha ang mabalatian nga diabetes, tumar kita adlaw-adlaw DTX
500 capsule. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! My God, I hate trucks. Sa kabayan sa ato mga i-check na ang mga asod-asod ang report na gikan sa ato sa mga correspondent. I-check na report na aksyon Roger Gotiv, line number 2. Dali na lang ang dinagsa festival sa Cadiz. Nagahilapit ang dinagsa. Nagasadya ang Cadiz. Pero kung kaisa, hindi maging malikawan, may mga aksidente pa nga katabo sa Cadiz area sa diin hindi ko isa mapulong. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol Field Reports! Yari sa aksyon Roger Gotib, line number 3 sa report. Jer, may gabi. Jer, please come in. Yes, aksyon na rin may gabi sa itong mga aksyon sa aton sining nga mga balita. Kamusta ang Cadiz? Malapuyot na matamat tigid man ah. Kamusta ang Cadiz? Nagahilapit ang dinagsa na sa inyo? Amo gani, matamat na lapuyot aksyon Eric ang mga Aktibidades? Mga aktibidades sa syudad sa Cadiz mong. Wow, good. At least matulatawhay ka naman din mayo posible mga Huwebes o kon base kon Merkules guro abot na ang mga augmentation from the other friendly forces nga sa diin mag-augment diri sa syudad sa Cadiz para ma-maintain ang peace and order. Tungod sang sinaalaya nga mga ilang tag 3 days before inaya daw pakadto na sa highlight kag kaliwat ang highlight amo ang Sabado nga adlaw. Dog da mo kita nakapasalamat sa aton kasi niya kun way ka blackson makabal way ka nagamuno nga ang dinagsakli Sabado tani Domingo kadto kami tani way naglito. Ate bugani kinahanglan Sabado gid kay para nga Sabado yo way ka natatanawon niya. Domingo. Domingo ay kalagay niya. May ara pa man, pero mga kuwana lang. Mga religious activities? Religious activities like mga pluvial parade. Okay. Dali sa amon, hindi man niya, malayo man niya matabo ang natabo pareho sa kabangkalan. Kiti, way man di kami hanging bridge ya. Tuod. Ang amon. Ang pluvial parade nyo na, Jer, sa baybay niya, no? At baybayo niya, kaginasakyan. Kini mga fishing vessels balasang mga operators diri sa mga fishing operators bala. Amo na yung kinasakyan tidalagko na siya dason damo katama kabalo kate ang fishing industry diri suda sa Cadiz kadamo. Gani man. Mo gani nga inaang adlaw ang Domingo i-declare diriya nga wala sa mga pabulang. Kay ina siya i-focus sa kadlawan sa patron Senior Santo Niño de Cadiz. Okay. Tayo mo na nga wala sang pabulang dire. Ang Cadiz Arena, ang Cadiz what I mean ining Cadiz Cockpit Arena. Okay. May arena kami diya nga dako pero may Cockpit Arena mali nga dako man. Okay. Why na dayat again declare nga wala sang pabulang apisar nga Domingo kung tali nga ang mga tao basta magfiesta gani ati labanan na may bula bilagi kay sa syudad no pero again declare nga wala sang pabulang inaangad daw kay focus sa bulaton sa simbahan partikular na sa simbahan Katoliko gati amo ni ang selebrasyon o pinakamasadya sini amo ni kon marami man tanawon ini ang colorful katama gati ginabutangan sa mga adorno ang mga fishing operator so kon mga fishing vessel kag isakay dira itong mga imahin sa Senior Santo Niño pagkatapos iparada ina sa dagat action direct no hindi kid man na sila nga mapatunga gid na hasta na parula lapit ba lang ano lapit pa prote gamana daw ka damo ginaga participate sila damo ang upod bala at least may mga Coast Guard mo na magalalay no amo na dahi ang Coast Guard Maritime Command no hilala nga mga
mga speedboat na. Amo na siya ang kung sa mga diri na guro sa takas siya o kung diri yun sa ato, tigin sila nag-martial. Oh, correct, Marshall. Sa dagat naman, ang Coast Guard naman, among mga martial, kag magpaingaw sa ila sini nga mga sirena, Okay. agod nga mahudyat ang tawag nga Plubyar Parade sa sining imahin sa Senyor Santo Niño de Cadiz. Ginayad, Domingo na yung adlaw. Domingo na yung adlaw. Pero ang... Pagka-Lunes, Lunes. Tuway na ito ang tao, apply. Kapoy. Oo. Pero agin suliton ta ang dinagsa Sabado, ha? Sabado. Sabado ito importante, dinagsa Sabado inang adlaw. Biyernes pa lang kinanglan, narinig mo di. Nan. Nagprepara naman ko di duwag sa ako bugas. Ba, nga para sa? Para sa? Tikon may kaon nga way kwarta kundi pagkaunon puro bugas. Raw kram imo Pero kung may kwarta kundi may paman kansi. Oh, kalain. Ayo di purma. Ay imo ka negosyo naglabi ko libre ang kansi mo kaganga imo panyaga. Una ano ba nimo ya pila mlatay ng pordoy mo. Talagsa mo lang na naman. Ate, okay mo lang na yan. Hindi mo na yan silinga sa... Dapat pala sa may mga activities ka katulad sa Scalis, dapat may ara ka na discount tayo ginatag sa mga customer mo. Ate, may... Ilang discount na? May mga preparasyon man tadi, may... Kung lagi mo discount... Sayan, scallop, kung lagi mo na talaba. Ina. Muning ari di. Bawto ko na ara ko tatani no, bo sila kay malusot lang ko to kuning kaso Kinahanglan may mga musina, mga seafoods pala para man nga may ara man nga handumon man ang mga bisita nato ng Aksonerek. Kaya mo yung baligay din niya mahal affordable price lang niya. Oo, di kasarangan. Pamahalan kasi hindi man niya sila nga ato ni nga kagid nga para ato niya importante lang nga may ara ta nga igadulot bala. Gusto. Sa aton sila nga mga bisita, sa aton nga mga amigo kag kilala. Labaw sa tanan kung magkanto si Aksonerek may ara man ta nga amuma sa iya. Gusto Akson Roger no. Salamat gid. Grabe. Kuna mo gali open kagali sa kwan dinagsa gali mo nga kwan restaurant. Agalaw? Ang restaurant mo open sa dinagsa gali. Ate open ta ang aton di restaurant open iniya no. Bisan may dinagsa. Bisan may dinagsa kasi na kung naman yung gadaan na manage na plaster na mga gadaan niya. Okay. While nga ito na ito, yan nag-coverage, kag nag-baton siyang, siyempre kayo nag-trabaho ka, may compensation ka. Okay. Kag diriya may ganarman. Ang butsilingon nga doble ganar. Kabin ako. Doble ganar. Kabin ako. Ayo di purma. Wala pa nalabot sa mga waslik. Ay, wala mo to sa mga waslik. Mga point yung isa kasi makikita na sa Action Roger. Action Roger ang kagali. Di makaon tatabi, manyaga tatabi. Sabi daw na gwapo ka Action Roger ba? Di mo pa kamusta na? Mga kapitan, si Kapitan Rosbel Villarino. Kung pa kamusta na siya, ususway ko na kung makita na ita. Di may nag-tuslok kamot mo na, galikit may iplit. Amo na sa pagamusta, wala nga... May iplit sa mga kapa, mapuslanon. Ayo di purma. Buto gagas lang palad ko. Doon galagtik. May gamay nga kuhan. Nga pulo ka pang... dala siya ka pangamusta. Oo, galing. Amo na pagamusta yan. May gatuslok mula sa imo kamot. Wow. Napisga na so ang tulukay sintros mata mo. Wala siya ba tuslok ni kurikol gali blaw. Ayo di purma. Tuslok palad ko. Abi mo piyo nagli mo kurikol dagom. Hindi bilo ka ko way man lagatag sang way man aslaga butang da sang para pangamusta nga
Yan nga mga bag-o, ginapili lang mga bag-o lang, mga pinanit bala nga kung pilon-pilon mo. Galagtik. Ang kanto-kanto, yan bala ga talom. Okay. Amo na, tingin isa, mabukaran mo na kung siya may yelo wes. Ayo di purma. Sadyatan ng atulog ni. Pagpuli mo, tiba-tiba. Buisit. Ayo di purma. Iba sustuwal na eh, no? Magkasilig ka mga sana all. Sana all, oh. Kadlaw man si Sel El Rey, oh. Dotilioso, si IT expert na bla. Kadlaw man si Sel El Rey, nga pa siya mga sana all, eh. Diba, kung sabi nga mga terms mo, no? Sana all. Sana all. Oh, correct. Kaya may mga iban gid nga mga mustam lang daw, why gid ah. Why gid, no? Pero may mga ara gid nga lami gid daw na bala makasilig ka nga sana all. Patagal pang buhay mo ni Lord, patagal Ayo pa di ni Lord. purma. Sana marami pang katulad mo. No? Sana marami pang katulad mo. Sana, doon makasog po sana all. Sana all, Believe ba? Nasa masugpon pa na. Oh? Para more. Ayo di purma. Sana all para more. Para more. Pwede. Ayo di purma. Grabe yung mga terms mo. Para, grabe yung mga terms mo. Ito ka mga dalom, no? Ate, mga sa mga millennial words na mo. Oh, grabe, no? Sana all para Bigo more, na to. Oo. Si Alpere parang siya gaya nag-private message sa kon. Ano ko, no? Nga, preparar ka sa nagsakayari na ding imo nga. Levi's nga original. Wow. Nga pantalon. Bagay gini sila niya sa bots mo. Wow. Ano yung mga... Kaya ako naman siya ginireplyan. Oo. Sana all. Ayo di purma. Para more. More. Sana all para more, no? Grabe, no? Grabe, no? Believe ba? Ako na mga tirada na. Believe ba? Balita na. Believe mo si Toto Roy Beltran, eh. Ay, gali ka? Oo, grabe si Roger, no? Ate, siguro, believe ka na siguro. Siling ni Roy Beltran, si mo niya, sana ikaw na. Actually, may mga kung isa gina-commission si Kapitan Rodel Evidente man. Oo. Magkamusta na sa sakon niya, Jer, ikaw ang bigatin. Wow. So sila ikaw ang bigatin niya, may sigurado. Sigurado na rin niya. Sigurado na rin niya. Magkasiligang niya. May ikaw gina. Magkasiligang nga, ay, sana mo. Bigatin mo. Hindi ko lang bigatin. Sana more. No? Ay, verte mo. Bili ba? Ate, wala mga palabuton, aksonerek. Pero di kita mag-expect ako. May ate, thank you, Lord. Correct. Kung daw medyo pigado pangwaon, better luck next time, Lord. Correct. Ay, more para Lord. Sana ikaw na. Pero hindi kita pwede nga hindi daw wala gibla pangwaon. Kami harap ginaya. May mga kung gina wala ka Balik ka laka lang galing. Pista mo isa makachamba ka man. Depende na sa huyop sa hangin. No. Isa may mga kuan ka ginaano mo sila, Damo sa nakasabayo niya. Siya sana, kasi kay Roy Beltran, niya sana ikaw na. Pero si Totoya Philip Libuon, sila niya, share pa more. Ayo di purma. Share pa more, Axel Roger. Share pa more. Para more. Share pa more, share pa more. Ako gana. Damo na pala si Philip Libuon. May tao. Ano,
Ano ko no? Dula lisensya. Kabi nga lang dyan, Iristaliog. Kaya kinaksunere kay may... Meno? Kandiyo, may nakabati, di nga report ko, tinadulaan siya kung lisensya. Ate ko alang nga lang, lawaga dugay-dugay Oo, lawagon, tarugay-dugay. Ileog na ko dyan, lista dyan. Oo. So, amo na aksunere ka. Wapo na kaya mo ni Uras, ka kanto pa sa balay mo kag naga-pa-action niya kay tiga pa mati sa imo, no? Oo, nga pa mati. Sigabong din ka ang monitor ka na ni Iberdasa, ni Toto Iberdasa daw, Toto Pinto mo. Tod ka? Pare nun na di perya, sus galibot. Slaw, kaya nga ginasaway ko lang ko, basta mo report yan, ikaw pa rin, pinayo mo ng radyo mo. Dahil ko, ako yung hindi ko ka-deliver man sa report ko, kaya feedback bla. Oo. Pinayo mo ko daw manol kayo mo sa radyo. Ayun, di purma. Yati pa. Doon nakigan pa Akin ako na igay. Siya, ang nalamihan ko, abi, sa programa ni Aksunere, kang iya background. Okay, kasaot sa gili. Labi na ko, nag-shot-shot rin isang mutsuking ako. Wow. Tika, kwan siya. Gasabay mo sa gasabay? Gasabay man siya. Okay. Sige. Hindi mo na ginapatunog. Siguro ko mag-report ko gani pa rin. Mutso pa more Oh, Mutso pa more. Isa. Para ungad pa more. O duling-duling pa more. Sa babati si Parinona di Peria, kagi ka na muumo ka na ni Kadadlaw to. Di mutso pa more. Para dugang mo more. Ayate. O sige na, report na tayo kung makalamobot sa mikron. Buisit ka ng more ni mong. Ay, nagari kay may bisita sa Sumuguro kay sa tingling ko si Pirhadio. Ay, galing ka. Ay, Berte. Sige. Muligan si Adlaw si Parinona sa Kaulugbon. Tama niya dinom ka mutsuaw? Oo, arak mo nga kisama. Last stress na isang kagaon magbugtaw ko. Ay, malo mo sa kalimuti. More mutso pa more. Para more. Ay, ate. Pati kagaon na ko isa gaya nga radyo. Oo. Matulukan na sabi sa sige matapos ako report. Oo. Pagka, kung radyo siya gahagong na nakiti, tapos nang imo nga kiss me goodbye. Oo, ganda pa. Ate mutso pa more iya. Pagkaga. Oo. Pati ano naman tunog kayo mga programa na aga pa mga pre-broadcast kagi. Atod ka? Action Friend 50. Why na kay sign on na lang iya. Puerte, no? Di na iya sign on to sign off kasi puro na lang on ang radyo niya mo. Si, mutso pa more eh. Mutso pa more. Ari balita Okay. Sabo pa more. Marijuana pa more. Drugs pa more Away kita tinggal mo pa na kaso kay Lakson Eric sang hindi ka adlaw kay tali subong ito nga kay pala kaso batok sinay kay Rolando Lianto Jr. Ang dadakpan sa mga katapos sa Cadiz City PNP sa Station Drug Enforcement Unit mga alas 11 takma sang aga o kon sang otto kahapon Enero 19 sa Purakawa Barangay Zone 6 so nakuha alis yung tatlo ka sa isang Cebu nagsiro pa sa report niya sa street level target categorically nga poser na recover man ang 500 piso bill nga gamit ka by bus money. Pero sa kay Police Major o Police Lieutenant Colonel Robert Mansuito sa ating interview, sir. Good evening. Good evening sa ating pagklimate. Oo. Sir, ang nadakpan ta sir kahapon sa ngudto nga itong sa bypass operation, sir, nga Silianto, na-file kaso, sir? Actually, Roger, bali ang case na ilang-file pa lang, no? Same man dapat in case proceeding, no? For filing yung case, pero probably ma-file din natin buwas pa. Okay, sumot, naunat natin isang result ng mystery po. Na na-recover sa iya kahapon, no? Tatlo ka sa sigid niya na-recover, including yung may mas items. So, anyway, state level, ito malanin si Lalto, kaso lang, noted naman sa barangay 26, no? Kada mo na na ba itong reklamo?
So aton subong sir kung dahil sa droga sir tungod kay lapit aton fiesta sa subong sir intensify gid ang aton sir nga kampanya sir. This time lang actually, Roger, anyway, way pa magita no, way pagidlan ta sa kapasulod pa sa itong highlight kid schedule nga nangyay sa po pagmasagyan ng schedule. Pero actually, gina-intensify din natin ng pag-monitor dyan sa itong activities. So parang amon din mga priority target. Actually, wala gani na itong gid. Isa man guro sini nga ginawari natin, bakit kung nag-divert lang, nagapanago. So actually, nga nakita mga priority target, medyo delegate natin, mga almost 2 weeks na sa subong. Pero hindi agad natin naspatan sa area nga ginagin natin, no? Yung stages natin, talaga yung casing. So, probably basig magpuhaw na the next day or succeeding day. So, ang payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto may katunan sa sining nga bypass operation nga sinihin na buwas na lang gid niya pasiguro niya nga mapala kaso agod nga ma-inquest pa ini ang suspect identify karon sa kapulisan direct sa Sunod sa Cadiz ang ila sining intelligence pag bantay gid alerto katama agod nga mapunggan o kon masilyato manakpan ang posible paglusot sa droga sa syudad sa Cadiz bangod man sining kaywatan sa dinag sa festival. So ang ilalim na kopyate bago man ning nagabulmalikya suro sa report may mga gintuan din sa sinakuhaan niya man sang drugs hindi lang devolve sa aton sa kapulisan pero na part na sila sining follow-up operation nga base kon isa sa mga inadlaw ini mayara sila manakpan nga dako-dako aksiyonary ang ginakuan o kon amo ang naga-supply sa droga sining mga ginagmay nga mga drug pusher diri sa siyudad sa Cadiz. Amo na payag ni Police Lieutenant Colonel Robert Mansueto. So, sining adlaw na ito pagdata ito na wala operasyon na isa naman ni Kabangko matapos sa Gunta na sunog kagabi mga rason si imidyantak na sa interview na tonto sa kay Fire Officer 1 Gerald Bugtong ang arson officer nga ilang ginibestigan pa kung ano ginagilala sa sunog pero naglambot sa 50,000 ka peso gideclare nga damage bangod kay ang pinaka main door gate sang bangko sining RCBC nga napulang sa amtang sa may corner sa dalan sang Gostilo kag dalan sa Mabini o kung sa dalan sa Kabirarde kag dalan sa Mabini malapit lagi katama ni mga 50 meter siguro malang o kung 100 meter salin sa fire station. Okay. So ginbuka gini aksyonerik ang main door nga kristal kay may security guard may puro sang liabi kay ang kalayo ara sa sulod sang amo nga bangko gid nga naga maniubra na ko nag-aibwal na. So, bangod sinatigin buka nila ang kristal sa main door agod nga masulod kag ma-tap na ining kalayo. Okay. So, ginanata una to sa initial ginaksinirek nga paglantaw sa kapulisan nga base ko sa Bureau of Fire nga base man kon mga na-plug nga mga equipment like computer nga wala kunerek makakasa plug kung nag-andar pa kung nga ang nag-init kagamo na gitunaan sa kalayo. Okay. Ate aragid sa iyasang tila nga area mo. Why man sang kwarta nga nasunog dala? Why man? Kabagan? Why man sang kwarta nga nadala sa sunog? Wala man sang kwarta. Okay. Wala sang kwarta. Timay kay nabuksa man dahil nila dyan ang bangko, Jer? Okay, tinagpuog ang primero po ang susunod ko ang kalayo nakita sa isa ka naglabay mga kabudok gabi nag-ulan gid man to pero may ara nga wala nagwardyaw may ara gwardiya galing bot nga may una pa to nga nakakita bala tulog ro gwardya wala ta kabudok kun ano nga plastada nagrubing kun ano pero te bilog nga building na sa sang RCBC ari na di gwardiya sa gwa te mo na wala man sa liabi so buka na wasay na lang. Ginwasay na lang ang kristal para makasulod kay tiga dilap-dilap ng kalayo to katiga balo ko na mga papilis sa sulod mo. Gani man. Nga nagkarami subong nakita to ini nga po kay tinagkanto kita galing kay why na to sanday
Sanday Fire Officer 1 Bugtong amo nag-investigar pagid further investigation nila. Oo. Ato sila sa one-stop shop kag sa ato pag-contact sa iya. Eh matawag lang siya pero until na way man siya makatawag. Okay. So muna agati sunod siya mga 50,000 ang damage. Kag sa payag yaman nga posible nagalin sa electrical ang among pagkasunog Ang damo banking, kaka. ang banking business okay lang, sige lang yapon. Ate kay ina daw wala gay kay gid. butangan man to sa police line gi Tingin- cordon man to. Tingin check mo imo nga deposit account ara pa, way pa tumano man dalas sunog way man. Daw wala pa banggid to pero naglimpyo na sila kay ina pagkatapos investigasyon sang Bureau of Fire. Tipo imo yung account ya ra gyapon. Ang Account mo sa RCBC ra gyapon. dali lang kaya hindi ko mati mayo. Sini ko nga ang account mo bla sa RCBC ra gyapon niya, way madala sa sunog. Ara eh. Okay, sige. Good. Oo. Way ara Japon kaga mula mayo kay ti lapit-lapit malang lapit-lapit wala sa Bureau of Fire mga alas 11:20. Okay. Pagkatapos sila wala gali 10 minutos ara naman sila dayon. Very good. Kag na kuan kay man may mga building pagid siya nga tupad-tupad mo lang mo. Kag tupad pa ni kadang RCBC tupad pa ni isang pure gold bago ni building lao kakadako man. Te daw ka mudlay man katama alas 11:30 na tabo o alas 11:20 na tabo ang among incident sa din kay tawag nila agin katuan sila mismo nga may sunog dire sa may RCBC. So, amo na aksiyonere ka tumadulong nga report, mga balita, mga informasyon tabihan talaga po kapadali niya Mr. Jonathan Diaz kagsumuma si Kagawad Jonathan Diaz Jr. nga nagapabati dira sa Barangay 18. Amo mula kay Toto Jol kay Lema Sangko nagatamyaw makita kay Miguel Prias para George sa Gabam Jena kay man sa retired SPO4 Lando Alvarez da man sa siyudad sa Bacolod. Si Mr. Roswy Diaz sa Kaduaan kagay Toto Glenn Javier. Dalagko na ko ng bangros to basi ko ni guro nga may matupa ginani kiti fiesta na no. Gani man. Mayong gabi gina Toto Glenn. Galangoy na guro subong bakadto di. Ayo di purma. Bangros pa more. Bangros pa mo. Sana Sana all. Kag dapat i-share mo all. Si Toto Albic po hinulan nga pamatay kila sa Boss Toto Big po yan ulan. Huwag ko ito katupag iya nga pulisa, no? Huwag ay, Toto Albic. Wala pa. Sana all. Sana all. I-share mo all. Share pa more. Share pa more. Report ka sa oras sa balik dali lang, harigli, nadula ka. Driver's license? Driver's license nadula ka. Iyan ni Saturnino Barito. Mayroon ka 3,000 pesos mo, kanugon man ba? Kanugon ba? Kaga nadula ni sa may paradahan kuno naganaw basi ko pwede ko sino man nakakita palog lang uli ay gani kaya silinya bisa na kwarta kuno hindi naman importante pero ay kay kumauli yung mga kwarta kay the more ka ginauli yun then bless ka mo more and then uli pa more iuli nyo man more para more blessing. Balita pa more. Okay. More. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radyo. Balita pa more. Salamat kay Aksyon Roger Goteb. Live report kay Kasama Syudad San Cadiz. Ang balita ng aksyon na Roger Goteb biradorong sa inyo sa Kalwan sang Santon Plus Coffee Mix. Kita ka mga Pinoy mahiligid magpangape. Aga og to hapon kung sa gabi gareklamo ta sa kaasid ta isa ka sulab-sulok-sulok ta. Para sa mga coffee lovers katulad ko, hindi na ninyo inapagproblemahe. Kaya rin ang Santon Plus Coffee Mix. Ang kafe nga himo sa Soya Santos Barangay. May kafe ka na may bulong ka pa. Ano pang ginahulat mo? Kape for more.
magbakal sa Santol Plus Coffee Mix sa pinakamalapit na tindahan sa inyo nga mga lugar. Happy birthday karong adlaw sa kay Tatay Atlas Juliesa Senior dira sa Barangay Paraca, Valladolid. Uy, birthday sa mongli ni Tatay Atlas Juliesa Senior dira sa Barangay Paraca, Valladolid. Ang panamyaw halis mo sining mabuot, mapisan, guwapa kag mapinaranggaon nga bata si Gleza Juliesa. Ayos. Haraman si Catherine Season Doble. Kapaurok-urok man. Si Primo Nelson Magbanwa Jr. Haraman si Charlie sang sumag purok patimah nagamonitor gid sa aton siling ni Susan Malacaste. Uy, kay classmate ko Vincent Onyate. Ano pa? Ano metang imong middle name? Langga na subong. Kay classmate ko Vincent Onyate. Met, may gabi dira sa imo kasi mo bilog ang pamilya. Toto Chris Kyle Greyhong monitor man sa aton siling live streaming. Muna sa tagiya sa ido ko. Nga Doberman bla. Balikibaw na tunawan si Cloud. Pero hopefully sa second hit ya. Toto Chris Kyle Gray. Toto Philip Libuon. Kay Ervie May Garcia Parian Di Maala. Uy, sinday may monitor man gliyo. Si classmate ko Nora Aloba Basa. Met, may gabida sa imo sa kabataan mo kag sa bilog mo nga pamilya, no? Kay classmate Nora Aloba kay classmate Vincent Onyate. Si may bana ni si classmate ko ang iyapsubong nga apelyido Basa. Nora Aloba Basa. Mr. and Mrs. Lowe Di Paula and family, kag sa madungganon, boys na may gabi gida. Sa mga taga-takuling, ginatamyaw ka mo ni Luis Escobar. Bata na siya guro ni Kuanay. Ni Toto Escobar blang gobra sa Yaki Mix na bla. Sa may SM. Maninay Maik, Maninay Chari Salvacion. Mayroon dara nga paurok-urok pamati sa Action Night Patrol Program. Toto Roy Pastro, may gabi gid ha. Toto Roy Pastro. Sa mga taga Police Station number 6, mga K9 ni Captain Elmer Bonilla, kung nagapaurok-urokin sila ho. Si Nanay Romana Kahuraw, Leia Rizaga, kapaurok-urok din sila ni Teresita Urita Kahuraw. Gamonitor sila sa may barangay Sibucao, San Enrique. Sa ito siling live streaming, tamya ko lang ang mga BHW kag mga tanod. Alin kay Kagawad Biloy, Kagawad Leonard Magbanwa. Kay Sir Edwin Pinida dira sa New Jersey, may gabi dira. Sa kay Red Mankind, sa kay PO3 Paipon, sa kay Toto Ryan Hanggayo, sa may patsik attendance lang si Nora Makairano, Rowena Makairano. Mga security guard sa Capitol nga on duty subong nagamonitor gid. Mandalagan on duty Ronnie Alvarez. Miss and Mrs. Lonsky di dulo sa Pujara, United Arab Emirates. Ubaw si Toto Rex Sibilino. Nakasiding. Nunoy gimapanda may gabi ha. Archie Ray Alipalo. Kami ako nandira si Mark Anthony Sopio and family. Pagunsan family. Tingson kag Sopio family. Alin kay Dominic Ann Pagunsan Tingson. Kapitan, dara sa may barangay, Kapitan Ramon Alvarez family sa Silay City. Sa kay Papa Johnny, Mama Majilin. Sa utod ko si John Ronald, Reynald, Rodeline, Charis. Alin kay Ronnie Alvarez ang panamyaw. Salamat kay Toto Ronnie Alvarez ha.
Sakay Janil Husal Hayuna. Wow! Inday Janil da may gabi da. May gabi kay Inday Janil Husal Hayuna. Inday Bingbing da. Kay Manong Lito kay Manang Nita Husal. Dala sa may daan, Bulangan, San La Carlota. Barangay 3 Islabla mo. Sakay G tagas kabataan. Kay Gister Husalda. Misi siya kakabataan niya kapaurok-urok mano. Sabi ko lang ang akong friend, si Andro. Happy Fiesta na sa San Sebastian Cathedral. Ay lang sa pamuluyo sa barangay 34 kag 35. Alin kay Katkat Parides. Sa kay Becky Zamora Puentes. Nagapaurok-urokin sila. Sa Action Night Patrol Program. Hindi man kompleto nga binila kung hindi sila makapaurok-urok. Si Juan Galina, si Panoy Cordero Alyangan. Brother ni Juan Irol Cordero Alyangan. Gapaurok-urok in sa Action Night Patrol. Salamat kita sa inyo nga pagpaurok-urok. Pamati. Kompleto kabila ko din sa kapaurok-urok eh. Sa Singapore, monitor sa aton si Becky Zamora Puentes. Sa Qatar, tamiyaw lang ang pamilya ya. Kasi nanay ko no. Alin kay Rowena Makairan. Sa Mrs. Judith Calves Pamposan family. Kay Manuel Dimdam sang Iloilo from Sorsogon City. Sakay PO3, Frank Francisco and family, may gabigid. Toto Gister Husalda and family, may gabigid. Sakay Jamjama, sakay Alexis Wing Torre and family. Sakay Kadi Laurilia, Nena Deras Maniego. Barangay Concepcion, kapaurok-urokid. Si Jonette Bimbim, kag mga bata ko. John Paul, John Ray, Britannia family, alin kay Jing Britannia ang panamya. Ayos! Sa Iloilo, monitor mo sa aton si Jerry Vincent. Ano yung Jickery? Vincent Jickery? Sa Iloilo. Ba't gusto na pag-pronounce ko? Iyog ko tamya asawa ko, Maria Erna Martinez. Alin kay Bua Martinez. Gabi, Jordan Mig. Ano si Jordan? Jordan nga nag-basketball. Si Bart Arabello. May gabi kay Bart Arabello. Alin sa report ni Action Roger Gotem, si Action Percival Bilemon naka-standby pa sa line number 3. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, Action Night Patrol Field Reports. Yan sa Action Percival Bilemon, line number 3 sa report. First, may gabi, apis kami. Ay, Action Eric, subong man sa aton nga mga suki nga tagpalamati sa Action Night Patrol ang katapo sang La Carlota Police Station sa pagpamuno ni Police Major Romeo Embargas, Acting Chief of Police, upod ang alert team sang station nagkandak sang operation sa illegal nga panahor o kung illegal gambling. Ginendorso diri sang aton nga katapo sang kapulisan ang 5 ka persona nga ginaristo nga naaktuhan kag na kitaan sang aton mga kapulisan nga nagapanahor. Ang 5 giningadlan dire sa kay Idna Sayusa E. Lorenzo, 40 anyos, Robelin Iligan nga Suryaga, Norlita Nugid E. Ritis, 33 anyos, si Juan D. Mapilis E. Bacolna, 26 anyos, si Juan Mi D. Ramos E. Villarma, 18 anyos, ini sila pumuloyo sang sitio Carolina
Barangay 2, La Carlota City. Ini sila ang 5 ka mga suspetsado na aktuan gid sa atong police officer nga nagahampang ini sa baraha nga ginatawag ini aksyon na hitay. Sa mga alas 5 sang hapon, ini sila nga 5 sa aton pulisan kag na-recover ang isa ka sip sang baraha kag 269 pesos nga amo ang ginataya o convict money. Ini sila nga 5 ara karon sa aton kapulisan nga nagpangatubang sang kaso nga ipasaka sila nga PD 16 Auto. Report live gikan diri sa siyudad sang La Carlota para sa Action Night Patrol. Una sa balita, una sa aksyon Percival Villamor nag-report sa Bacolod Action Radio. Laging nasa gitna ng aksyon para may bagong balita at impormasyon dahil kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang Aksyon Radio. Salamat, Aksyon Percival Villamor. Sa imo sa nag-report ang balita ng Aksyon Percival Villamor. Ginadurong sa kawasan Santol Plaza Herbal Soap. May antioxidant na, may anti-wrinkles pa. Santol Plaza Herbal Soap, makabuli, kabalikaw ang pagkurinot sa panit, tugas ang stress. Para sa ubing kag presko kag kutis, mag Santol Plaza Herbal Soap, healthy beauty, affordable price, mabakal sa mga butika. Ari ang resulta sang loto, nauntas 655 jackpot prize. Wala sa mga nagkakuha, 29.7 million pesos. Resulta 655, 10, 29, 38, 32, 33, 47. Again, 10, 29, 38, 32, 33, 47. Resulta naman sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa nakakuha 9.9 million pesos. Resulta 315, 12, 8, 11, 25. Again, 3, 15, 12, 8, 11, 25. Engineer Arthur Normandian family dira sa Takulay, may gabigid. Jojo Arturo Santander, Joe San, Juales, kag Miraflores family sa Sitio Cubay, Barangay Napoy, Kabangkaran City. Marami haling kay Engineer Emmanuel Mawi Miraflores, Juales, sang Qatar. Kami ako lang kaporok-orok si Kap Paul Par. Kag ang gwapa kong asawa, Suset, alin kay Ernesto Paul Pareño. Jing Britannia and family, happy listening. Security guard, ga-monitor gid sa aton. Kaporok-orok sila, security guard Dan Dilos Santos, security guard Larry Bayog, security guard Bocol Umana, alin kay Manjo B. Arnejo. Brillantes family, Urek Suugon, Lola Consing Doria sa Purok Marang, Barangay Mandalagan, alin kay Jack Balaan Berador, sakay Jayin Montelibano, Jocelyn Libu on Dispohol, si attendance lang, sila Win Villa Espino, gapa urok-urok man. Kasi Mario Costo, to Renly Javier Martier, the family. Si Cathy Verda may gabi, gapa urok-urok sila sa aksyon Night Patrol, no? O si aksyon John Deere Salazar, harap pa siya. Catherine Season Doble. Gapa urok-urok pa. Action Night Patrol. When we come back, balik ang report na Action John Diaz. Pagkatapos lang sa itong importante nga mga pahibalo. Pamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalab na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag.
istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulon nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik na rin sa ato sa pagpalagad, may kabidira sa kay Toto Amado Ladua Jr. Nagpaurok-urok sa ato sa pagpalagad. Balikan ang ato sa Patrol 2, ato sa Crosswind Patrol. Balikan ta si aksyon Jan Diaz na natipo niya sini nga mga aksyon balita. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. Aksyon! Aksyon! Radyo! Aksyon! Radyo! Aksyon! Night Patrol! Field Report! Yan sa aksyon Jan Diaz sa balik report sa Patrol 2. Jan, please come back. Okay, danay. Wala pa si Jan. Okay. I-check ta si aksyon Jan Diaz sa Patrol 2. Sa ato siling Crosswind Patrol. Jan, please come back. Maayong gabi aksyon Erikel sa totalan nga mga ka-aksyon. Ang pato karon Erikel Barita sa purok mga sa kabinet sa Barangay Officials sa Pagkor sa incident nga pagkadako para din sa dua ka mga persona na kuha sila sa pila ka mga association sa Cebu patapos nga nagkadto sa police station kay may initially hampang at sila nga pagbankora pag-check sa mga kapulisan may dua ka mga persona nga nagdagan dalaga nila na control o nagsikota sa mga kapulisan pag-rikisa sa nagtukuan ang tatlo lamang ang dagmay nga sa suspected Shabu action Eric Nam from the prosecution ongoing pa
ang mga kapulisan. Sa ngalan rin nila nga duwa, wala pa na ito nakuha. Kaya tiba ko pag lamang rin na nagtipot, sinabi even ang inventory ng mga recoveries rin nila. Bago pa lang din ginapastar, mas ato naman ng mga kapulisan. So later, goro ka na, bata na sa ito mag-correction, ang follow-up sining natabo, dari nga incident ng pagkakakop sa duwa ng mga persona. Dari sa pagpadulong sa mga kapulisan, dari sa area, kang barangay sa nga bakor. Ano isa doon kapag balita kay na ano pala siling ko na ang isa din naman ka 40 anyos nga lalaki nga ginkilala kay Arsenio Islopor Jr. residente ni sa Bantad Abantoda barangay Panukoy sa Bacolod ang patay gini matapos nga ginbuno sa wala pa makilala nga suspensado sa area mismo sa sitio Sibukao barangay Banago sa Bacolod. So sa biktima o kuno so magulang sa biktima nakita ang gilamang sa predictor ng mga pumulo sa area mismo nga natumba na sa gilid ng poste kama diri sa pong ni Police Lieutenant Colonel officer in charge ng Police Station number 3 KT wala gid sa may saksi o kapong labi nga makamotuod kundi gid hindi siya ginbuno exact na lugar lalabot sina actually no oras sabi kag ano diri motibo sa pagbuno sa iya na na-identify pa ni karon sa ato naman nga mga kapulisan. So far ti karon ara dagi na investigahan pa nila yung nagabalik to sila no para sa pagkatayo sa investigasyon sa area mismo habang sa daga problema ni Sir Pangki ang kooperasyon sa mga pumuluyo action Eric. Sa lugang paginabalita pilason dari ang isa ka napulo katay nga bata naman nga lalaki estudyante ni sa elementarya dari sa isa ka lugar sa Bacolod matapos kuryente ay nagapagnaga sa mismo sa pagpanyaga nila sa ang ining biktima nga po ko ay nagantay sa gripo pagkatoy sa gripo sa pagkagri niya kita may switch to and then open fire inari nila sa switch on ang sa TikTok sa switch ang nabta sa gripo mismo kaya lang siya nga kuryente nagkangkunin sa pinasan sa lawas ang pulo ka nga bata ang lalaki kaya kanapatang ginabulong sa area naman sa Corazon Locsin Montalibano Memorial Regional Hospital sa mga balita bigyan naman sa patibot sa pag-production John Diaz una sa batara sa aksyon sa pag-production na radyo Una sa aksyon balita una sa aksyon public service una sa aksyon komentaryo sa drama, musika at impormasyon aksyon na aksyon talaga Good night, ka. Ayos! Salamat kina Sujan Diaz, may panglagas may gabi dira sa pamilya Koska sa Sagay City, Alinkay, Marvin Kataan Koska. Kiss me goodbye, kiss me good night. Pagi sinimano nagsalat patrol program kita magatakop di Purario. Balik kita buwas Martes, same time, same station. Ato sa rin ka mapatrol la unit reporters in action. Nga nagpagalaga, di gabi sa kay action. Roger Guti, Percy Barbie Lamor. Of course, action Jan Diaz. Action Papa Rickson Tahom. Ang atong piloto sa Patrol 2 Crossword Patrol. News Center, action ang Defensor. Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Nelmar Madera. Backup Security Guard Tunogbanwa, back to back ay Security Guard Campaner. IT expert Sir Elway Dutilios, Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Ciudad Sang Bago, Broadcast Engineer Edward Balico, back-to-back kay Security Guard Rene Cordoba. Sa Station Manager, Action Ora Magbanwa, Production Chief News Action Rex Cantong, inyong ang Kormana Action at Patrol Program, Lunes, Top-Top, Sabado, ako naman sa Action Eric, magmanag siling adios, amigos, hasta la vista, ayaw magkalipat, atis magtulog, magpangamuyo, siya papangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog ng kwerpo, Action Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, God bless the Philippines. Sa Bacolod, Action Radio. Good night, bye-bye. Good night. Aksyon Radio sa Bacolod Aksyon Radio Aksyon Radio Manila Broadcasting Company sa balita komentaryo isyu serbisyo publiko Aksyon Radio sa Bacolod Aksyon Radio